Соторутааҕыта Финляндия Рованиеми куоратыгар тохсус төгүлүн ыччат экологическай форума буолан ааста. Манна Саха сирэ бэрт ситиһиилээхтик кыттыыны ылла. Бу туһунан биһиэхэ дьэ кэпсии санааларын үлэстэ кэллилэр. Форум кыттыылаахтара Саргылана Петровна Аленова Горно улууһун Афанасий Осипов аатынан Бэрдьиэстээх орто оскуолатын учуутала, Ульяна Алексеева Аркадий Слепцов аатынан Абый орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ, Анна Степанова Горнай улууһун Афанасий Осипов аатынан Бэрдьиэстээх орто оскуолатын тохсус А кылааһын үөрэнээччитэ уонна Наталья Михайловна Васильева Горнай улууһун Афанасий Осипов аатынан орто оскуола учуутала үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ, туох ыаллаах оруктаах бу форум буолан аастаны? Бу форум буоллаҕына алтынньы алтыс уонна онус күннэргэр Финляндия Равенеми куоратыгар буолан ааста. Форума буоллаҕына «Голос молодежи северных регионов за сохранение биоразнообразия» диэн. Бу форум буоллаҕына көҕүлээччилэринэн Северный форум бу норуоттар иккардыларынааҕы хотугу регионнар тэриллиилэрин секретариата салайааччы Михаил Александрович Погодаев буолла. Онно манна кырдык даҕатан этэр буоллахпына биһи оскуолабыт бу Афанасий Николаевич Афанасий Николаевич Осипов аатынан Бэрдьиэстээх орто оскуолата Северный форуму кытта бу партнер быһыытынан үлэлээбитэ уже хаһыс да сылым буолла. Холобура, 2009 сыллаахха биһи биир үөрэнээччи Бурцева Евдокия Америка Анкоридж куоратыгар баран конгресска кыттан кэлбитэ. Онтон 2012 уһэтте сыллардаахха халаяччыбыт Анжелика Альбертовна бу Саха сирин делегациятыгар киирэн Красноярскайга уонна Кореяҕа ассамблеяҕа кыттан кэлбитэ. Онтон былырыын 2017 сыллаахха Ямало-Ненецкэй автономнай округка эмиэ бу ахсыс экологическай форум буолбутугар биһи оскуолабытыттан биэс оҕо кыттан кэлбитэ. Онно то дьэ быйылгы бу форумҥа биһиги алта оҕобут кытынна. Оҕобут кытынна, оттон бу форум сүрүн сыала диэн бу Арктикабыт айылҕатын кэлэр көлүөнэҕэ били үчүгэй туруктаах үчүгэй туруктаах тириэрдэрбит туһугар буоллаҕына бу эдэр ыччаты түмүү диэн. Бу сүрүн хуола, хуола буолар туоҕа. Саргылана Петровна, манна кимнээх кыттыыны ыллылар? Бу Саха бу форумҥа Саха Республикатын делегациятыгар икки оскуола киирэн кыттыыны ылан кэллибит. Ол курдук Абый орто оскуолата Аркадий Слепцов аатынан Абый орто оскуолата салайааччы Анна Петровна Слепцова, кини икки үөрэнээччилэрэ үөрэнээччилэрэ София Корякина, Ульяна Алексеева буоллулар. Уонна биһиги Афанасий Осипов аатынан Бэрдьистээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ это Максимов Денис, Заровняев Вадим, Хурда Леонид, Осипов Толя, Заровняева Алина уонна бу Аня Степанова буолан кыттыыны ылан кэллибит. Биһиги оскуолабыт түөрт проегы бэлэмнээн кэлбитэ, бэлэмнээн ситиһиилээхтик көмүскээн кэллибит. Ол курдук туох проектарбыт бары научнай тирэхтээхтэр. Сыала соруктара диэн ол туохтарбыт, проектордарбыт сыаллара соруктара бу Арктика курдук кэбигэс айылҕалаах айылҕалаах кыылын, көтөрүн үөрэтии уонна ону харыстааһын буолар. Научнай консультаннарбыт биһиннэрэ буолбуттара ким биология наука доктора Аркадий Петрович Исаев, биологическай наука кандидата Инга Прокопьевна Басыкатова уонна Саха Республикатын биологическай ресурсаларын дирекциятын салайааччыта Яков Семенович Сивцев буолбуттар. Уну бу түгэннэн туһанаммыт кинилэргэ улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Уну бу Финляндия курдук ыраах сиргэ иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьыбыт салайааччыларбытыгар, Северный форум салайааччытын солбуйааччытыгар Ольга Федоровна Тимофеева-Терешкинаҕа, аны Северный форум специалиһыгар Варвара Даниловна Париловаҕа улахан махталбытын тириэрдиэхпитин Аня дьэ бүгүн бу форумҥа туох ситиһиилээх кытынныңыз? Дьэ бу диплом бөҕөтүн көрөбүт, дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсээҥ эрэ. Хайдах эбитий, дьэ туох анаалаах кэллигит ситиһиилэргитин? Үтүө сарданан. Форум үлэтин түмүгүнэн кыттыбыт делегацияларга араас номинациялары туттардылар. Ол курдук Саха сирин делегациятыгар «Сохранение биоразнообразия Арктики» диэн номинацияны анаатылар. Мин табаарыспын кытта Осипов Толялыын иккис миэстэни ситиһэн ситистибит. Маны таһынан форум түмүгүнэн оҕолор бары түмсэммит делегация суруйаммыт көмүскээбиппит. Декларация. Ото Уля дьэ бу кыттыыны ылаҥҥын дьэ туох улахан санааҕа киирдиҥ? Туох эйигин ордук? Бастатан туран, биһи бары бу хаҥарды улахан сири көрөн кэллибит. Впечатление бит элбэх. Но бастатан туран, самай хайа соһуйбуппут аннара Финляндияҕа наһараас, экология айылҕалара наһараас. Ол иһин маннык түмүккэ кэлбиппит. Бу айылҕа барыта не буолуохтаах диэн. Онно кэнники бу кэлэр поколениеҕа хайыырын курдук. Айылҕаны харыстыылларын, бөх хаах дьыбаттарын курдук да. Уонна тобу баран баран чахчы даҕаны хас биирдии киһи түмүк оҥостон көрөр. Холобур, киһи атын куоракка барда даһын биир бээтин куоратын кытары тэннээн көрөр дии. Манна дьэ туох аналлардаах өссө кэллигити. Тугу эрэ бии хаҥаны киллэриэххэ диэн баҕарар аналааххыт буолуо. Туох Холобура маннык араас регионнартан кэлбиттэртэ оҕо бөҕөтө кэлбит этэ эдэр ыччат олонно араас проекттардаахтар холобура биир туохтар Ханты-Мансийскайтан сылдьар делегация үчүгэй проектаах этэ кинилэр буллаҕына пластиковай бутылкалары оҕолорго мустараллар эбит мустараннар биир маннык туох сборник оҥорбуттар онно онно дьэ хас биирдии оҕо били ханна истэ хайаата онно диэн уган иһэллэр эбит туспа бэйэтэ туох диэн ону холобур биһи интэриэһиргээн интэриэһиргээтибит уонна бэйэбит оскуолабыт ремиэннуга киллэриэххэ сөп эбит диэн санаатыбыт Чахчы баран киһи бэйэ-бэйэтиттэн үөрэнэр эбит да. Он ордук тугу туруорсаллар эбит уһук хоту регионнарга. Опсанан ыраас диэн түмүккэ кэллигит да? Потом бу маннык диэн билиҥҥи кэмҥэ били вообще Арктика Арктика айылҕатыттан вообще биһи бу дойдубут сирбит барыта тутулуктаах диэн. Ол иһин буллаҕына билигин ити наһаа улахан вопрос турда Арктика айылҕатын харыстыахха диэн. Аны туран буллаҕына ити билигиҥҥи климат уларыйыыта барыта Арктикаҕа охсор. Күндү ыалдьыттар бу күтүһэссэр да кэлэн биһиэхэ бу туһалаах иһитиннэриин иһин махтанабыт. Оннуттан бу эһигини өссө төгүл бу ситиһиилээхтик кыттыбытынан эмиэ итиитик синник эҕэрдэлиибит. Бу курдук дьэ бу уһук хоту регион өссө даҕаны инникитин үүнэ-сайда, ырааһыра, чэчирии турарыгар үлэлии-хамныы сылдьаргытыттан биһи сүрдээҕин үөрэбит. Ситиһиилэргит манан эрэ бүппэтиннэр, өссө даҕаны кэлэ турдуннар диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оттон сахалыы таһаарыы манан түмүктэнэр, ол эрэн салгыы нууччалыы таһаарыны эмиэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэтэһэн күүтэн олороллор. Онно кэлэн иһэр өрөбүллэр иһи туһалаахтык атаарыҥ, көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.